William. Va a correr con la reina cuando esté lleno. Tiene que... ¿Lo hará? Sí. A ver. Déjelo entrar. ¡Otra comida, oh! ¡La reina! ¡Sí, pe! ¡No! ¡No, no, no! Te traigo. Pero por el oraje XD. Desde lo alto tendré mejor vista. ¡Ahora! ¡Les daré más tiempo! No, aún no. ¡Llegado! ¡Cúbrese! Más alto. Tendré un mejor... Sí, sí. ¡Atrápelos! ¡Se va a decir cómo vas a atraparlo, Mel! ¡General! ¡Depende de usted ahora! ¡Ahora de roca, no! ¡Vamos a atraparlo! ¡Atrápenlo ya! ¡Vamos a atraparlo ya! Solo nos queda un arma con pólvora. ¡Dame la lanza! Entrené para esto toda mi vida. Siguen. Yo te ayudaré. ¡Vamos a atraparlos! ¡Vamos! ¡Atrápenla! ¡No, no podemos atraparlo nada! Ya sé. Casi se cae.